So we're going to talk, first start off by talking about the existing muscle tools prior to 20. まずはですね、Houdini20 以前からあるような、機能について一部紹介をします。And then we're going to talk a little bit about some additions to the muscle tools in H20. その後ですね、20になって追加されたツールとかについての変更点とかにもついてもお話をします。And then finally, we're going to talk a little bit about some interesting skinning experiments that we've been doing with machine learning. 最後はですね、その機械学習を用いたですね、スキリングについての話もですね、ちょっと話をしようと思います。So muscle simulations are, here's a little example of it. There's more to the simulation than muscles, though. で、これがですね、一つ目の筋肉のシミュレーションをした例です。There's the muscle simulation, then there's the flesh simulation that runs over top of the muscles, and then finally there's a skin simulation that runs over top of the flesh. で、まずはですね、その内臓みたいなものがあって、その上に筋肉のシミュレーションがあって、最後にそれについてですね、スキンの方のシミュレーションというのをしています。So the way this works is we start with our animated bone geometry. まずはですね、この骨のジオメトリーのアニメーションから始めます。This can come from Houdini or it can come from outside Houdini. もちろんフリーンで作ってもいいし、それ以外のソフトから作ったものでも問題ないです。This is followed by 3 solver stages. で、そうしてですね、3つのソルバーのステージに次は移っていきます。First is the muscle solve. まずはですね、マッスルのソルブですね。Next is the tissue stage. 次はですね、皮下組織のようなもののステージです。The tissue stage represents things like muscle and fascia, things that are not fat and fascia, things that are not muscles. 筋肉ではなくてもっと脂肪のようなものとかそういったものの話ですね。After the tissue, we run the skin simulation. で、そうして皮下組織が終わったら今度はですね、皮膚の方のシミュレーションをします。And part of the reason why it's important to have a skin simulation is wrinkling skin. で、その最後のスキンの方が大事なのはですね、こうなんかちょっとシワみたいなのができたりとか、そういったのがあるからですね。Now, the great thing about having the simulation split up rather than having them do it all at once is that you get better performance and evaluation. こうしてですね、分けるのには理由があって、一つの大きな理由はパフォーマンスということの観点です。You can evaluate each stage of the process and make sure that A, it looks good, and B, that there are no problems. で、そうしてですね、こうして一個一個に分けておけば、そのある段階が OK ってなったらですね、その次に移っていけるというような、ステップ踏んでいけるというのが大事なところですね。So if there's a problem, say, with your muscle sim, you won't have wasted your time doing a flesh sim or a skin sim over top of that. 仮に同時にやってしまうとですね、例えば、前のステップに当たるところに問題があると、その後もですね、同時に問題が起きるはずなので、そういったことがですね、分けることで事前に確認することができるわけです。Another thing that to keep in mind is that if you execute your simulation with PDG or TOPS, you can set things up so one simulation runs right after the other. で、もう一つ大事なこととしてですね、PDG というものを利用すればですね、この過程というものをですね、一連のものとして行うことができます。So as soon as the preceding sim has finished, the next simulation can start simulating immediately. 一個ずつですね、手動でやるのではなくて、PDG を利用して、一個が終わったら自動でですね、次を実行するという形にするというものです。There is no need to wait for all of the frames from the muscle sim to finish before simulating the flesh. 次をやるのにですね、その前の工程をいちいち待たなくてよいということです。The same thing applies to the skin. As soon as the frames from the flesh simulation are completed, the skin simulation can proceed. で、その必要なフレームだけの計算が終わったらですね、これも3と4のステップも同じで、終わったらそのフレームを順次やっていくということです。So this is a broad illustration of what the network looks like. これがですね、ざっくりとしたネットワークのセットアップの概要です。This network is simplified to show how the different solvers work and attach to each other. どのソルバーがですね、どこで動いているかというのをざっくりと示しています。
A typical muscle setup will consist of many more nodes than this, ま but あ、this is the basic framework. 典型的な例ではですね、もうちょっとたくさんのノードになるかもしれませんが、これはですね、ざっくりとした概要を示すために多少削られています。This template is adaptable for all sorts of characters. このようなですね、テンプレートはいろんなキャラクターに適用できるでしょう。Bipeds, quadrupeds, and multi-appendaged creatures. で、様々なクリーチャーがいると思うんですけど、そういったものにも対応できるはずです。This is a close-up on the muscle workflow. で、これがですね、マッスルのワークフローです。And it'll give you an idea of the different steps required in the process. 様々なステップがですね、要求されるということがわかると思います。All right. First, the muscle geometry is important. もちろんですね、最初はまず筋肉のジオメトリというのが大事でしょう。Muscle IDs are added. で、そうすると、それに ID というものをつけます。And then the muscles are converted into tet meshes. で、そうしたらですね、四面体メッシュの方にこれがコンバートされます。The muscles can be modeled in Houdini or they can be modeled in another package. この筋肉のモデルもですね、別にフディーニでモデリングすることはもちろん良いんですけれども、他のパッケージで行うことも可能です。Next is a grooming step where you groom the direction of the muscle fibers. この後、筋肉というもののプロパティを実際に設定していくんですけれども、ここではその筋繊維の向きというものを決めています。The muscle fiber direction is important for establishing in what direction the muscles will contract. この筋繊維の向きというものが決まるとですね、どのように筋肉が収縮か膨張するのかというのが決まるので大事なものです。Then over here on the right-hand side, we import the animated bone geometry. この右のものではですね、ボーンのジオメトリをロードしています。There's the following step is to draw muscle tension lines. 次がですね、この筋肉の、テンション、張力の線というものをですね、定義しています。The muscle tension lines are lines that are drawn between related bones. そのどの、骨に対して、筋肉というものをつけるかというもののその、引っ張っていく剣みたいなものをですね、つけています。These lines are a means of measuring the distance between the different bones. 骨とですね、筋肉との間の距離を見るような設定ですね。So, for example, if you had a bicep muscle, バイセップ、この腕の上腕二頭筋みたいなところですね。例えば。So you would have a line that attached at the top of the arm. 腕の上の方にですね、この上腕二頭筋がついているでしょう。And then a line that attached at the bottom of the arm. で、あと腕の先の方にもですね、くっついているでしょう。So as the arm moves up, 腕が上がると、this line would become smaller. この距離というものはですね、より短くなりますよね。As the arm moves down, で、これが伸びると、the line becomes longer. でこの線というものは長くなるはずです。The length of this line is calculated and is used to drive the contraction of the muscle simulation. この長さが計算されることによって筋肉がどれくらい収縮しているのかというようなことが計算されるわけです。These tension lines are added to the muscle part of the process and dictate the contraction of the muscles. で、こういったものを設定して、その、収縮であるとかっていうものをコントロールするわけですね。これ設定して。Once all this information is collected, we can go to the muscle solver for simulation. このような、情報が揃った後で最終的にシミュレーションが行われます。The muscle solver, the tissue solver, and the skin solver all use vellum. で、その他にも、いくつかのシミュレーションのステップがあったと思うんですけど、すべてですね、ベラムのシミュレーションが行われます。ベラムでシミュレーションされます。So, once again, you're leveraging the power of your GPU to increase the speeds of your simulation. 先ほども少し研究しましたが、ベラムを使うことで、GPU の機能をですね、活用して高速にシミュレーションを行うことができます。Here are some examples of different looks. いろんなルックのですね、例です。One of the things that is nice to know here is that
Muscles, of course, will work really well for realistic characters. リアルなキャラクターに対しての筋肉というものもですね、表現できていることがわかると思います。But they also work really well for cartoony characters. その一方でですね、ちょっと漫画調のようなキャラクターにもそれっぽく適用できるということがわかると思います。You can see that we've added different types of properties to the characters here. キャラクターにはですね、様々なプロパティが設定されています。Some have a little bit more jiggle than others. だいぶ揺れるような設定からですね、そうではないようなものとか。We've added some more fat to some of them in the flesh paths. あるいはですね、結構太っていたりとか、あるいは筋肉質だったりとか。So you can experiment to get different looks. いろんなルックをですね、試していただくことができると思います。So this is kind of a cross section of our T-Rex. これ、ティラノサウルスの断面図ですね。And it shows the kind of various elements working together. いろんな要素がですね、同時に動いているのがわかると思います。So the red areas are the muscles. 赤い部分が筋肉。The green and blue are the flesh. この、青と緑の部分が内側のものですね。The blue regions are the interior regions of the flesh. 中身がですね、その内臓っぽいもののさらに内側のところです。While the green is on the exterior. で、緑のものが比較的外側の部分ですね。And the pink represents the skin. で、ピンクの部分がスキン、肌の部分ですね。And here, once we have the final skin simulation, we can transfer that back to our hero geometry. 最後のスキンの方のシミュレーションが終わったら、それをですね、元のキャラクターのジオメトリの方に動きを転写していきます。Alright, so that is a review of the muscle tools prior to Houdini, prior to Houdini20. これがですね、20以前の話でした。Next, I'm going to talk a little bit about what's new in Houdini20. 次からがですね、Houdini20の新機能の話です。So, the Franken Muscle SOP is the new muscle feature for Houdini20. フランケンマッスルソップというのはですね、新しく追加されました。And the thing that's great about the Franken Muscle SOP is you don't have to have separately modeled muscles for your entire muscle setup. フランケンマッスルというもののですね、一つの利点なんですけれども、それぞれの筋肉というものをですね、個別にモデリングする必要がなくなりました、キャラクター全体に対してですね。This has a number of advantages. 様々な利点があります。The first is that when you model muscles separately, you have to make sure that they don't intersect at all. まずその別々にモデリングすることの一つのめんどくさいところとして、それぞれがですね、ちゃんときれいに独立していなければならないというのがあります。If they do intersect, there can be problems with the vellum sim. というのもですね、それぞれがどこかで交差していると、ベルメのシミュレーションに問題が起きるからですね。Houdini, because Houdini has a procedural modeling system, there are a number of modeling solutions we can apply to avoid this problem. そのフーディーニはですね、プロシージャルなものをツールをたくさん持っているので、そういった問題に対処はできます。However, having the option to use Franken Muscle and avoid this problem altogether is attractive. 一方でですね、そういったことをしなくてもですね、これを使えばそういったことを最初から考える必要がなくなります。The other thing that's advantageous about using the Franken Muscle system is that the solver doesn't need to compute collisions between muscles. もう一つの利点としてはですね、こういった単一のものにすることによって、ソルバー側がですね、コリジョンというものを考慮しなくてよくなるというのがあります。So you get improved performance as well. そうすることでですね、パフォーマンスの向上につながります。
The process for defining your Franken muscle is dividing the single piece of geometry into separate regions. でフランケンマッスルのですね、この主な定義というのは、一つのジオメトリーをですね、別の領域に区切るということで行われます。The separate parts of the Franken muscle that are meant to represent individual muscles need to be defined in some way. それぞれの領域というものが筋肉を表すわけなんですけれども、これをどこかで定義する必要があります。The way we're doing it in this example is by creating strips of geometry and transferring them based on proximity. ここではですね、単純な線みたいなジオメトリーをたくさん用意して、その距離に応じてですね、筋肉というものの領域を決定しています。You can attenuate these values based on distance. これをですね、距離とかを元にして計算しています。There are very specific controls in terms of how this transfer works. で、これがですね、トランスファーのこの転写が、動作している一つの例です。Controls like how deep the transfer should happen. 例えばそのトランスファーが、どの深さぐらいまで、その距離を見るかみたいな設定とかもできるわけですね。How much fall off there should be. あるいはそのフォールオフ、減衰とかですね。So, in this slide, you're seeing the geometry that we use to transfer to the Franken muscle. これがですね、フランケンマッスルの転写するときのジオメトリーの様子です。So, all of these separate surfaces represent different muscle IDs. それぞれの面がですね、独立した、別の ID を持っています。The Franken muscle allows you to manually tweak these regions as well. こういった領域をですね、マニュアルで少し変えることもできます。You can use a paint operator to adjust these as you see fit. 例えば、ペイントのようなオペレーションを使用することもできます。So, painting IDs and painting different values into the Franken muscles is simple and easy to do. ペイントのこういったツールがあるんですけれども、非常に簡単にですね、ID をペイントすることができます。The result is that you can take these different regions that you've defined with different IDs and have them behave in their own physical manner. 結果としてですね、それぞれの領域というのが個別にそれぞれのプロパティを持っていて、それぞれ個別に動いているかのように働きます。One of the other advantages of the Franken muscle as opposed to individual muscles is often when you have individual muscles, they have constraints that need to be solved between the different muscles. またこれを使うもう一つの利点としてですね、そうではないとですね、それぞれの、筋肉間の制約というものもですね、考慮する必要があります。So using the Franken muscle system has a number of performance advantages. このようにですね、フランケンマッスルを利用することで様々なパフォーマンスの観点から見てアドバンテージというのがあります。As well as a bunch of workflow advantages. その他ですね、様々なワークフローのアドバンテージがあるのもいただけたかと思います。And can generally be used to smooth out the process. このプロセスをですね、いろんなことに適用していけるはずです。Yeah. And here you can see the Franken muscles at work. これがですね、実際に動いている様子です。So you get very nice skin sliding, very nice jiggle. この揺れであるだとか、皮膚のこのスライドみたいなものもですね、よく表現されていると思います。So this is a video that the team at EPIC put together. これエピックゲームスからのデモなんですけれども、they basically used AI to train a system for making muscle deformations. この筋肉のデフォーメーションというものをAI を用いてですね、作った例です。They used vellum as the source of their training data. で、この時ですね、そのトレーニングのソースとしてベラムのシミュレーションが利用されました。And we thought this looked pretty good and inspired us. 非常によくできているように見えると思います。
So we thought it might be interesting to perform a few experiments with this. So we took our capybara as a kind of test subject for this. こういったことをですね、テストしたいという要求が当然出てくると思うのでですね、新しくカピバラというテストジオメトリが追加されました。Houdini20 ships with Onyx, which is an inference engine, which allows us to use machine learning within the context of Houdini. Houdini20 になってですね、オニキスのこのインターフェースが利用できるようになりました。機械学習で使うインターフェースですね。So because it now ships with Houdini, it makes Houdini a platform and framework to set up machine learning systems. これが利用できるようになったことでですね、機械学習のそのなんて言うんでしょう、ワークフローの一部というか、そういったものにとしてですね、Houdiniを利用していただけるようになりやすくなったと思います。So in order to get machine learning to work, you need to have two sets of data. You need to have input data and then output data. 基本的な機械学習の考え方として、インプットのデータとアウトプットのデータというもののこの関係を学習していくというのがあります。So you want to have the data that you're going to start with and then the desired result afterwards. スタートとしての状態が存在して、それがどのようになってほしいかというもののアウトプットというものの対応を考えるということです。So in setting this up, what we did was we used as our input the linear blend skinning on the left-hand side of the screen. この例ではですね、インプットとして使用されたのは、左側に見えているリニアブレンドスキニングの様子です。And on the right-hand side, we ran a vellum simulation, specifically a quasi-static sim. 右側はですね、ベラムのシミュレーションで、疑似的な静的シミュレーションといえるものです。We did this for this character in many different poses. で、そのソースとして、さまざまなポーズを、学習に利用します。So if I remember correctly, I think there were several thousand poses that were used to train the machine learning algorithm. 確かですね、数千とかの、そういった量のデータが利用されたはずです。We of course didn't set up these positions manually. で、これをですね、ポジションの設定をマニュアルでするだとか。We used PDG to create random poses for the capybara. そこからですね、PDG を用いて、ランダムなポーズをですね、たくさん生成したりとか。So once PDG came up with the different poses, we computed the linear blend skinning. で、そしてたくさん PDG でポーズが生成できたら、まずはですね、リニアブレンドスキニングを作ってしまいます。As well as the quasi-static vellum solve. で、それと同時にですね、アウトプットとしてのベラムのシミュレーションというものもします。We use this as our training data and fed it to the machine learning algorithm, and the result is what you see in the middle. で、このインプットとしての、リニアブレンドのスキニングとベラムのシミュレーションというものの対応関係というものを、学習しまして、結果として得られたのが真ん中の様子になります。Which is very similar to the vellum sim you see on the right. ベラムのシミュレーションというものにですね、比較的近い結果が得られていると思います。So let's kind of break down what we did again, just to summarize the different steps here. もう少しですね、その様子というものを詳しく見ていきましょう。We ran our vellum simulation. で、まずベラムシミュレーションというものをします。We took this and ran it for many different poses with PDG. たくさんのポーズの生成だとか、そういったものを PDG を用いて自動化します。We did some training with PyTorch. それをですね、PyTorch を用いて、機械学習を行います。And then we use the Onyx inference engine to create the model. そうしてですね、オニキスの規格に沿うようなデータというものを出力します。And then we end up with our machine learning skinning at the end. で、この結果というものをですね、マシンラーニングのスキニングということで利用するわけです。Now this is a broad overview of the technique. ざっくりとしたそのオーバービューではあるんですけれども。But the key takeaway here is we're using machine learning to come up with the deformations for this character. この、大事なこととしては、この
で、フォーメーションにですね、このマシンラーニングというものを利用するような仕組みが整っているということです。Yeah, so here's where the computation of the weights being used. で、この辺でですね、その必要なウェイトというものを計算していたりしますね。And so here's a look at the results. これがですね、結果です。This is a side-by-side comparison. The linear blend skinning is on the left. リニアブレンドスキニングが左側です。And on the right side, we have the machine learning skinning. 右側はですね、マシンラーニングのスキニングになります。And I'm just going to play this video again. One of the things that you'll see is really interesting is on the left-hand side with the linear blend skinning, the motion is isolated to around the neck. で注目してほしい点としてはですね、この首のあたりなんですけれども、リニアブレンドスキニングではですね、首のあたりしか動いていないというのがわかると思います。But on the right-hand side, the machine learning skinning, you can see that when the neck moves up, it's pulling the chest and the skin around the shoulders. 右の機械学習を用いた方ではですね、その周りの部分というものも同時に動いているというのがわかると思います。I'll just play that one more time for you. もう一度再生します。So this is giving us a more realistic result. こうすることでですね、よりリアルな結果というものを得ることができます。Certainly more natural looking than linear blend skinning. リニアブレンドではですね、出しにくいような自然な結果が得られているはずです。So here's just a look at some of the behavior. これがですね、実際に動かしている様子になります。So, and one thing that this new skinning technique is good for is solving these kind of areas around where the leg and the stomach meet. この新しいスキニングの方法を利用するとですね、このちょっと重なりやすいようなところとかエラーが起きやすいようなところがうまく処理されているというのがわかると思います。When looking at the results of linear blend skinning over on the left, you can see it here. You get some kind of strange results. 左のですね、リニアブレンドスキニングを見るとですね、ちょっとなんか変なになっているのがわかると思います。And with the machine learning skinning on the right-hand side, you can see it looks much better. 一方で右側のそのマシンラーニングの方を見ると、そういったことが解決されているように見えます。So here we just took some animation we had and did a side-by-side comparison. これがですね、アニメーションの様子をですね、2つ比べたものです。And we get some really nice results. 非常に良い結果が得られているのではないでしょうか。And then just because we were kind of curious, we ran some experiments. We made the capybara super skinny and super fat and just tried to run it again. And we got some interesting results as well. あとはですね、そうするといろんなことをやってみたくなると思うんですけど、例えば痩せていたり太っていたりということをですね、試してみると、そういったものでもですね、うまく動作できることがわかると思います。These examples are available on the content library. このライブラリ、実はですね、このエグザンプルはコンテンツライブラリで公開されています。You can download it and try it out yourself. ぜひダウンロードしてみて、チェックすることをチェックしてみてください。So I should add that this example is meant as an experiment. その実験的なものなんですけれども、It's meant as an example to show our customers. でそのカスタマーとかにも見せるのにもちょうどいいと思います。And it's meant to encourage experimentation among our customers. でその皆さんがですね、いろいろ実験するのに使っていただけると思います。One of the other things that is worth noting is the application of machine learning in this particular example. あとはですね、このところで具体的にどのような機械学習が行われているのかというのを確認するのもできることも大事でしょう。Rather than try and come up with some sort of machine learning solution that will work for every type of character and every type of rig and every type of situation, this is a very, very specific
circumstance where we apply the machine learning to the capybara character. 見てもらえば分かるかと思うんですけれども、大事な点としてはですね、これ、すべてのキャラクターとかすべての状態に対して包括的に使えるわけではなくて、その中身を見てもらうと、このカピバラに対してのみですね、この、手法を特定のものとして適用しているというのが、一つ注意しておくべき点です。We think that this is an important consideration to think of when thinking about how to use machine learning in your pipeline. この機械学習をどうパイプラインに使うかという点でですね、どれだけどこに使えるかということをきちんと把握しておくのは必要なことです。Perhaps rather than using machine learning as a means of creating a generalized tool, it can be used as a specific tool that works for a specific context. 一方でですね、特定のもの、特定のことだけに働くの以外にもですね、いろんなものがありますので、それぞれ調べて考えて使っていくことが大事です。And that concludes the muscle section of our talk. これが大体マッスルの概要でした。ありがとうございました。Thank you so much.